Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo Kaubru khupo kta tuibimo khe bo se. Hello. Hello. Sir, nung no phone dei interview sa ri de rimai no? Sadi. Nung keha nirdol ni ong ye nung nomination tai ha, nomination ri ha. Abo bikhe reject ong thanng mi, abo joto luku nai tongnai no srai srai khe nchi ri yagmo no panda wo sa sa khar ya de. Khakchang ha, ma channel ong kha mani hing khe? Rajaha ni Khupo chini Dopha TV. Hambai, hambai. Bari khakchangmung yaphaih ou, Rajaha ni Khupo ni channel no, je nrao ang no gboima bthai no sini chumo ni baoh ye, je thungnai, nung no pho no khakchangmung yaphaih ou. Hing khe je bo nini channel ni madhyamo je khna tongnai brao no pho no ang khakchang yaphaih ou. Sadi ma. Nung lai thanngnaima wo nomination rimo abo bikhe nung ma ni problem ong ye roihsa ma hing mi abo sa sa khna ga di. Ang to roihsa ya. Jeta clear cut kau khe bo se je, 21 Maharani Chelagang, jeta TTAADC ni taoh wo je election. Election. Bo election no ni bo. Ang pho nirdol prarthi ni ong ye keha nomination tai ha. Hing khe miya, tar mane 25 tarik ni ang sal wo no, aini to jehetu South bai Gomati district ni District Level Advisory Committee ni DLC ni TRP PTG ni ekjon chairman tongmo. Hing khe actually abo 25 tarik ni sal wo no ang resign ri ha. Kintu 25 tarik ni 3:30 obdi as per guideline tong ou je abo no joma ri ma. Arpho 25 tarik ni ang first hour, tar mane thik 11 ta ni skang no ang lekha joma ri ha. Abo je receipt copy. Jehetu aini district Udaipur. Udaipur Deputy Director Office o ang abo no joma ri ha, abo receipt copy aini thing pho tong ou, ebong aro ni je returning officer bung no joma ri ha. Hing khe miya wo brang keha chini BJP ni prarthi, bung keha written complaint ri ha, nung to chairman tong ou, nung bikhe abo resign ri mani election no bahchaphnai hing ye brang keha complaint rimo tong ou, written. Khe abo ni molo miya returning officer chung no somoi ri ha, thik ase, abo ong khe chung nung no, chung sahka wo chung lekha ma hoih nai, nang ni doptor wo chung chithi saing nai. Je nung sotikari resign de ri ha, ri ya. Je dekha tini yo ang no tre, tini ni thik 10ta, 26 tarik ni 10ta wo ang no joto candidate rao no ri yagpai ha. Hing khe thik tini ni 26 tarik ni 10ta wo hahphai ha. Hahphai khe brang aro director office wo brang sa ha je election commission ni are khe guideline, abo guideline ni motabek wo, nrao nini lekha director office wo 26 tarik souh mi. Chung to, bo to 25 tarik samai sotma kau. Hing khe prosno khe aini khe bo se. Ang to 25 tarik ni je somoi hearing, abo hearing sal wo se ang tang ye tuinang 3:30 jora to chung ri mai ou, mane 3:30 jora to chung ri nai tong ou tai. Arpho ang thik chung to Udaipur to Amarpur to gonta keha ni sino thanngphai ongmai ou, thanngmai ou, phaimai ou. Khe abo sothik time no ang prai adha gonta late pho ri ha, mane prai 11ta, 11:30 nang joma ri ha. Hing khe brao sa, bo lekha le chung ma hoihkhlai nai khe hoihkhlai ha. Khe tini khe brang kma khe ha, nini abo lekha head office wo 26 tarik souhmo ni bo ye, nini nomination no cancel ma khe nai. Ye brao sa ha. Hing khe gbangma chung social media khe joto ni bo chung khna mi, nini bo nung ni dol bahcha ye nung no keha chouh chouh se BJP Tipra Motha bo bang le nung no keha chouh chouh se ni dol bahchamo le nung no keha chouh chouh se kri ou, te no le kri ya hingmo ni yo nini jonogon rao abo le bikhe ongphi ye tong. O, abo no nung kau song ha kaham kau se, ang khe nirdol prarthi. Ro to tre strong strong party no hingmai ou, kraoh kraoh party no tongpai ou. Nini BJP tong ou, Tipra Motha tong ou, IPFT tong ou. Pa party tong le koi. Hing khe ang aini je supporter no nuh ye, aini je ang toro onek bosor skang no ang party wo involve tong ou. Bini skang pho no 2015 pho no ang bo 21 Maharani Chelagang wo ang prarthi bahcha ou. National party ong ye. Abo ni pore pho ang continuously, je bo chairman mai ya, phuh ni skang pho chairman mai pai pho ang area no development khe ha. Brouh ni lama, tui, current, jeta suh hostel tostel ni ang AWS department ni ong ye ang samung pho tang ha. Abo tangmo no nuh ye jonogon khasouh ye. Nung nirdol prarthi ri pho chung nung no pai ri ri si nai hing ye joto uaingsa skang tal ha ni tini chini Jamatia takhung thung Garo, pah no chini Bru joto no support khe mi. Nung bahcha khe chung pai nai. Khe abo dei khe aini nomination time phuh salo pho se, chini je ruling party ni brang pho se aini brouh family khe phai ya. Ang pho tui se tui pai mai ya. Khe abo support ni sing yo brang kri ha, je bo Chandra Joy Reang no part nirdol prarthi ri khe, chung je keha, bo joto suh chung strong party tongmo le chem nai hing ye brang krimo ni bthai hing na. Are ni baoh ye brang muhai muha sku phoikhlai ye, tini nomination no cancel khe ri ha. Paithaoh wo khe nini jonogon supporter tongnai rao no nung ma hing ye kau kchai chu? Ang brang no message ri mchu wo, je khata bel di, ang to brang ni loge no tongnai, brang bai malai nai, ang brang bai malai nai, proyojone brang kma decision la, sothik candidate tongnai. Jodi sothik candidate tong khe brang no asas ri khe je ang bo seat wo baihkhouh ri phai khe ang jonogon bai samung tangnai hing khe, ang brang no koi nai je brang abo party no, prarthi no nang support khe thou. Are hing na. Paithaoh wo hing khe bo nung to resign, nirdol ni ong ye resign ri mai ha. Hing khe nung skang wo to PTG ni ong ye chairman, Bru ni ong ye ongphi ye tongmo, abo lo taoh wo nung resign ri ha. Hing khe joto luku rao pho bung le bikhe thanng no abo dei khe ma rao le, nung le aro aro le pod wo de ongphi no ong ya de abo dei khe ma joto nai tongnai no srai srai khe siri ma panda wo sa no. Abo to, ang to tre, bo pod wo phainai phai ya, abo to ang samai ya, abo to, jehetu ang to resign se ri ha ba. Abo le ang mainai mai ya, abo le si ya. Abo le official ni matter, department ni matter, ba je aro tuithe tongnai rao brang ni matter se abo le. Ang le bo no direct khe le samai ya kho. Khe khakchang sir no chung Raja ni Khupo chini Dopha TV no jora somoi kaham ri baoh ye bari khe khakchang ha. To hambai, hambai, khakchang ha. Khakchang ha, tre buskang video kta maisa nani baoh panda wo nang kroi tong di, subscribe khe di, share khe di, comment khe di.